Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 4 nyi, 7 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ca ce loꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ a shu k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve teuꞈ keuˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ pfuhˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, te maˇ gaˬ-o ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw na paˉ lo cawˬ ve suhˆ k'aˉ teˇ maˬ chi yaꞈ k'aw hk'oˆ lo paˍ k'awꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yaˇ paˍ htaꞈ suhˆ cehˬ chi ve yaꞈ k'aw hawˉ lo g'awˬ baˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ g'awˬ baˬ ve maˇ g'aˇ, ceuˉ g'awˬ ve maˇ g'aˇ. Awˬ pa na nyi piˇ, aˉ g'aˇ la yaˇ paˍ nawˬ meh, aˉ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve. Htoꞈ ma taw maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ k'oˆ ve, maˇ g'aˇ ve yoˬ ve awˬ k'oˆ ve, maˇ g'aˇ taˇ k'oˆ-e, a pa awˬ haˉ ga la k'oˆ-e k'oˆ leh, awˬ pa g'aꞈ k'ai leh awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ suhˆ k'aˉ hteh taˍ ve chi htaꞈ g'awˬ baˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw hawˉ lo g'awˬ baˬ paˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, a maˇ hpehꞈ la g'a-o, maˇ te g'a-o, teuꞈ keuˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi tuˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon, nawˬ pa nawˬ e nawˬ viˉ nawˬ nyi shiˍ ve puiˉ ve shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi-oˬ laˇ. Nawˬ aꞈ kehˉ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ piˇ leh dawˇ hk'aˇ lawˬ nyi-oˬ laˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh shu g'a hpuˇ g'a mawˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ ve, liꞈ k'oˆ laiˉ maˬ htaꞈ nawˬ g'aw nyi-oˬ laˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ g'aw nyi leh maˇ na nyi leh maˇ te sheˍ ve ceh, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nawˬ taˇ yaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ nyi yaw nyi leh k'oˆ piˇ-oˬ k'o, maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ chi teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ bon maˬ k'o teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi maˇ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ. Kaˇlaˇ hpfuhˇ ve liꞈ mehˆ kaꞈ impossible tehꞈ k'oˆ ve, maˇ hpyeˇ naiˬ buˇ naˇ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi a, awˬ hkuiˉ peuˬ ve im k'oˆ ve I am awˬ hk'oˆ lo apostrophe s teˇ maˬ keu a k'o, impossible, ngaˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ bon maˬ taˇ jaw peuˬ ve. Chi pa taw maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ a shu k'oˆ ve le. Hpehꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ paˍ a shu le k'o, hpehꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ paˍ chaw Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ca ce loꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve k'o, hpehꞈ la ve ceˇ, maˇ hpehꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, hpehꞈ g'a ve tiˉ yoˬ. Maˇ yonˍ ve pa taw nawˬ maˇ te g'a sheˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ maˇ k'oˆ law, hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ tiˉ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ, ngaˬ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ leh, daꞈ ve hpawˇ lo dawˇ yuˬ leh, daꞈ ve hkawˇ htaꞈ yaw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teuꞈ kuiˉ e ve, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, maˇ hpehꞈ la g'a-oˬ tehꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pon teˇ maˬ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve, saˍ laꞈ g'oˍ hk'aiˍ ve geh ca gu-a kaꞈ maˇ hkehˇ la. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ jaˇ-oˬ. Hpu shi kaꞈ peuˬ jaˇ-oˬ. Htaiˇ miˬ k'ai k'o Htaiˇ miˬ k'ai-a, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'o k'ai-a, Hehˉ paˍ miˬ k'ai k'o k'ai-a, hk'aˬ ca k'ai-a k'ai-a deˇ yoˬ. Eˇ, ngaˬ ve a naˍ chi maˇ hpehꞈ-o ve, maˇ na-o ve, chi hk'e te g'a hk'aˇ suh tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi htaꞈ maˇ na-o tehꞈ nawˬ a shu k'oˆ laˇ ve le. Saˍ laꞈ g'oˍ laˇ, siˉ yoˬ hk'aw laˇ, saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ laˇ ve laˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve laˇ. Yawˇ k'oˆ hkawˇ nawˬ yonˍ ve laˇ? Taˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ ceˇ, ngaˬ naˬ ve chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ naˬ ve chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon yehˬ ve awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ Saˍlaˍpaˍneˇ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ htaꞈ ca gu na-e tuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ chi, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ gu piˇ kaꞈ maˇ na, naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e yehˇ kaꞈ maˇ na, shaˍ teˇ shaˍ jaˇ la ve, dawˇ a nyi yaꞈ nyi hk'e gaˬ k'o yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, yehˇ hk'eun laiˉ ceuˬ cawˬ ve pa taw awˬ suhˍ jawˇ k'oˆ kaꞈ htaˍ tuˬ peh tuˬ cawˬ naˉ. Oˇ teˇ co-e htaꞈ maˇ yuˬ pehˇ naˍ, htaꞈ maˇ yuˬ htaˍ naˍ maˇ shiˍ, tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ shu geh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ suhˍ yaꞈ k'o maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ a ve pa taw, dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ cawˬ ve, Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ maˇ k'ai haˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ a cehˇ ca hk'awˇ dawˬ aˉ kaꞈ ngaˬ naˬ ve chi na-e tuˬ yoˬ. Na-e tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve. Chi pa taw yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ leuˉ a leh chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ awˬ cawˇ beuˆ luꞈ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ chehˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ ca htawˇ piˇ a htaˇ, peu daˆ aˬ miˍ chawˇ a laˇ ve hk'e le veˆ te leh awˬ suhˍ laˬ chehˇ kaꞈ deh a paˆ ceˇ. Oˇ, ngaˬ na-e-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ a shu htawˇ ve le k'oˆ ve, Jawˇmawˇ nawˬ a shu caꞈ heuˆ beuˆ heuˆ chehˇ ve, nawˬ htawˇ ve a shu shiˍ k'oˆ ve, maˇ heˆ, ngaˬ htawˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi g'aꞈ faˉ maˇ g'a sheˍ leh, Jawˇmawˇ ngaˬ yoˬ. Ngaˬ 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve, saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ beuˇ g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ ve, laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ dawꞈ nyiˇ k'o nyiˇ ceuˬ dawꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ ve, hpu kaꞈ poˬ, gu tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ kaꞈ maˇ na-e, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ ngaˬ chi hk'e ca hk'awˇ htawˇ a ve ceh kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ leh gu na-e laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve maˇ heˆ. Aˉ poꞈ awˬ caˍ ceh ngaˬ ca hk'awˇ htawˇ a kaꞈ ngaˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ leh ngaˬ hk'awˇ htawˇ ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ taˇ. Eˇ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ dawˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cuˇ. Yonˍ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ leh na-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ naˬ ve htaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve na-e, gu na-e maˇ g'a ceˇ, naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ, sheˉ yoˬ hk'aw lo maˇ haꞈ yuˬ ceˇ k'oˆ laˇ ve a htoꞈ ma te nyi ma i kuiˬ cawˬ-oˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ. Chi ve awˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ jaˇ ve chi a htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve, nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ cawˬ tiˉ k'o haˆ maˇ cawˬ puiˉ ve hehˉ dawˇ ve naˉ. Ngaˇ hk'awꞈ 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 gaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, a, maˇ cawˬ la ve le naˍ dawˇ ve. Suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ, oˇ, maˇ cawˬ ve hehˉ mehˍ. Lawˇ poˍ nawˬ haˉ ca tehˆ nyi mehˍ, mehˇ htawnˍ nawˬ haˉ ca tehˆ nyi mehˍ. Yaꞈ nyi co k'o tehˆ nyi g'a ve le, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve naˍ, yaˇ miˇ ma yaˇ lo cawˬ leh naˍ. Yaꞈ nyi co k'o tehˆ nyi g'a ve naˉ. K'o chaw mawˇ teˇ co peuˬ teˇ caˉ yuˬ law k'o, oˇ yaˇ peh jaˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve hteh duˇ ca g'awˇ haꞈ shaˉ a ceˇ k'oˆ k'o, hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ te nyi ve chaw cawˬ ve. Mehˆ k'o shu yaˇ ca g'awˇ hu a ceˇ k'o, shu yaˇ ca g'awˇ hu a ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o shu yaˇ ca g'awˇ hu a leh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw la ve kaꞈ yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ. Shu yaˇ g'awˇ hu a leh cawˬ la ve tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ pa taw cawˬ la ve. K'o k'o, chaw meh ma k'oˆ ve teˇ maˬ aˉ yaˇ pfuhˍ a laˇ k'o lehˬ, yaˇ maˇ cawˬ g'a-o tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1, 11 awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ kaꞈ chaw meh ma k'oˆ ve awˬ meh yawˇ g'a ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma i heuˆ a ve k'o, yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ k'o maˇ cawˬ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon ca lawˬ e ve yoˬ. Eˇliˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ, nawˬ bon lawˬ hkawˇ kaˇ peuˬ. Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chaw meh ma awˬ hk'aw yaˇ paw la. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ chaw meh ma hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ yaˇ maˇ paw g'a. Chaw yaˇ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ paw la tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve yaˇ loˍ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ awˬ maˍ biˇ tuˬ awˬ pon teˇ piˉ paˍ a shu le. G'uiˬsha naˆ tsuhˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ g'oˍ maˇ heˆ. Chi pa taw, yaˇ maˇ cawˬ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve Haˍnaˆ kaꞈ yaˇ cawˬ la ve, laiˉ g'aˇ kaꞈ yaˇ cawˬ la ve cawˬ. G'uiˬsha hto piˇ, G'uiˬsha hto piˇ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ lo k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hpu shi haˍ ve jeˬ cha ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o, kaiˇ maˇ cawˬ, hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ, jeˬ k'o k'awꞈ cha ve, htoꞈ ma yuˬ shaiˍ tuˬ le. Shaiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yehˬ shawˆ k'a shawˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Ti mi kaꞈ shu yuˬ k'ai peuˬ, yehˬ kaꞈ shu shawˍ k'ai peuˬ, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te shaiˍ g'a tuˬ le, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ ve jeˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, maˇ ca hpehꞈ g'a jeˬ shehˍ peuˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e le ve chaw jeˬ shehˍ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ jeˬ shawˍ yuˬ-a te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ geh lo laˬ leh ca hto piˇ la htaˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ Shaˍlonˍ kawˇ ca hpoˆ tcuh leh, Shaˍlonˍ chu hk'a biˇ ngeuˍ tawˆ la tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo, Shaˍlonˍ chu htaꞈ hawˇ leh jeˬ shehˍ tcuh leh leuˉ-a ve htaꞈ awˬ peu anˬ laˇ te tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, ti mi kaꞈ maˇ cawˬ, yuˬ shaiˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hk'aw yuˬ shaiˍ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ ve pa taw, jeˬ shehˍ g'a leh awˬ peu a shaꞈ hu tuˬ kaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'oˆ-a yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ, chaw maˍ maˇ g'a. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o haꞈ maˇ bvuhˇ htoˇ, hpui yaˇ ehˉ mehˇ nyi ehˉ vaꞈ yaˇ ehˉ haꞈ ve hk'e yoˬ, haꞈ lu diˬ ve yaˇ ehˉ htaˇ k'o, htoˇ uiˍ a laˇ leh laˇ hpehꞈ ve, aˉ hk'aw teˇ hkui kaꞈ chehˇ a maˇ hpehꞈ, miˉ chaw teˇ hkui kaꞈ teh a maˇ hpehꞈ, mawˇ mehˇ la ve hk'awˇ k'ai la ve yuˬ k'ai la ve poˬ htoˇ poˬ htoˇ, chi hk'e le ve yaˇ kaꞈ cawˬ law tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi maˍ maˇ g'a-o ve yoˬ laˇ. Maˍ teuꞈ ve laˇ, maˍ tehˬ tehˬ ve laˇ nawˬ. G'uiˬsha aꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 12 hk'awehꞈ kaꞈ jawˇmawˇ g'a te ve Maˍnaˍsheˍ haiˬ jaˇ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve yawˇ hk'e le chaw maˇ cawˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ co-e htaˇ, awˬ suhˍ teuˇ ve hkui mehˆ shiˍ aꞈ gaˬ ve ce k'oˆ gaˇ ve chaw suh jaˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ yawˇ Hiˉnoꞈ loꞈ k'oˍ hk'aw lo k'ai leh, meuꞈ keu G'uiˬsha teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ ve te ve, haiˬ jaˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw g'a hpeh k'ai tcuh leh, hpeh tiꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw leh daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ 52 hk'aw hk'a gaˬ uˉ peunˍ taˍ ve, maˍ maˇ g'a-o, sheˆ maˇ g'a-o k'oˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ laˇ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ awˬ to daꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw maˇ hpehꞈ g'a-o k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, maˇ g'aˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ la g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ na nyi, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ geh dawˇ hk'aˇ lawˬ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ geh lawˬ. Liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ g'aw nyi, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw caˇ. Maˇ ponˬ g'a ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ. Bon lawˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˬ. Yonˍ ve chaw awˬ pon k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e tehꞈ k'oˆ k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ nawˬ a shu k'oˆ laˇ le. Taˇ na. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve ceˇ, yonˍ ve ceh tiˉ cawˬ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ, teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ceh ceh ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve ceh ceh ngaˬ hui awˬ bon g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ ve ceh ceh ngaˬ hui kanˉ g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te g'a ve, te teuꞈ ve, te kuiˉ e ve awˬ tcuhˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yonˍ ve cawˬ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hui cawˬ kaꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hui cawˬ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ-oˬ. G'uiˬsha bon pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ tu la leh mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ chaw moˍ chaw cuˇ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ chaw moˍ chaw cuˇ bon lawˬ peuˬ htaˇ, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve htaꞈ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ la awˬ hpawˇ k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve htaꞈ te ve hk'e mehˆ meuˇ naˆ la mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ chi teˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ online awˬ hk'aw lo Zoom awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ leh, bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ hkawˇ le le htaꞈ na yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ geh lo bon lawˬ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ leh teh taˍ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve hk'e, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ daꞈ leh bon g'a lawˬ ve maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ, dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ leh chiˇ aꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ hk'aw k'awꞈ tuˬ biˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ponˬ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve, ha hpehꞈ ha k'a peuˬ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve. Dawˇ sha tcuh laˇ tuˬ yawˇ awˬ pa neˇ chehˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, venˇbaˆ ponˬ laˇ ve, mehˆ g'uˇ shiˍ baˬ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve, teˇ nyi le biˇ jaˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ yawˇ bon shiˍ uiˍ jaˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve,